بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. Aytmaten d taytmatin, meqqar mecṭuḥ, argaz tameṭṭut, i lɣurba, i tmurt, sslam n Ṛebbi d nnbi fell-awen. Akkagi tuzzel lɛada, yal ddurt nettuɣal-d ar tedwilt-nwen tacerɛit deg umaṭṭaf wis rebɛa n tilivizyu aɣelnaw azzayri. Yesqerdec i tiririt i sswalat-nwen, iseqsiyen-nwen i d-tceggɛem yal ddurt i ttawilat merra, yerna d ayen i yessenfaɛen lɛamma lɣaci, rnu ar win i d-iceggɛen sswal akked win i yeṭṭafaren tadwilt-agi. Sslam d aḥmayan i waytmaten-nneɣ akk i t-yeṭṭafaren, i iḥerṣen yerna i yeṭṭuqten, ṭṭafaren nnuba-agi. Ncallah daymen ad aɣ-yeǧǧen deg ubrid n nniya, deg ubrid n lixlaṣ, yerna lmacayix-nneɣ, lasatida-nneɣ, ddakatira-nneɣ, kkaten lǧehd ameqqran, afud d ameqqran, bac daymen tiririt-nsen ad yili d ayen yemṣaban, yedda deg-s lewjab acerɛi, yella deg-s tacerɛit, yella deg-s lewqam d nnaṣiḥa, ncallah. I tikkelt nniḍen, inebgi lḥerma-nneɣ, wayen kan aṭas i ur d-yerzif ara ɣur-neɣ. Ccix Ɛebderreḥman Burbiya, merḥba yes-k, ansuf yes-k. بارك الله فيك الحاج. السلام عليكم. Ssalam. Kan akka i Tizi Wezzu, xaṭer llant tikwal sswalat d timnaḍin. Madam kečč Tizi Wezzu, ẓriɣ aṭas sswalat ṭṭuqten widak n ṣṣḥab Tizi Wezzu, ki d-ttlaḥaqen s ttawilat merra. Sswal amezwaru deg gma-tneɣ Malek, aṭas uya, sswal-agi aṭas uya mi i d-yewweḍ i Tizi Wezzu, iseqsa, yeqqar baba meḥsub baba-s d amɣar, d ameqqran i leɛmer, iɛedda 80, balak yewweḍ ma qrib 90, yerna yefka-yas-id Ṛebbi yiwet lbaraka, yiwet n nniɛma d tameqqrant, d tameqqrant ur teḥṣa ara, yeḥfeḍ awal n Ṛebbi, subḥanahu. Yeḥfeḍ Leqran Lɛaḍim, yeḥfeḍ 60 ḥizb akken yeqqar ɣur-neɣ. Walakin yeṭṭef-it waṭṭan, yehlek taggara-agi, am akken kra n teswiɛin akken yettban-as-d am akken yesselqaf, ur tebɛid ara teswiɛt-is, ur yebɛid ara lajel-is, iseqsa, iseqsay. Tura sswal-agi i netta yenfeɛ, balak yewweḍ leɛfu Ṛebbi baba-s-agi, madam sswal-agi aṭas akken mi d-yewweḍ, walakin sswal-agi ad yenfeɛ i netta akked wiyaḍ, ini-k d acu ara xedmeɣ i teswiɛin am tagi. Yiwen i yesɛan yiwen deg uxxam yuḍen mliḥ, iḥus imejjayen, iṭebba, nnan-as deg ufus n Ṛebbi kan teqqim tsaɛet-is. Acu i s-ilaq ad yexdem, acu i d-iddan i ccerɛit, i teswiɛin am tagi, d acu ad nexdem, rnu-yas ticka yemmet, d acu ad nexdem beɛd lmut-ines, swa imir imir, neɣ deg uheggi n lǧanaza-ines. بارك الله فيك يا الحاج. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين محمد صلى الله عليه وسلم. I tazwara ad necker wigad ibedden ɣef tedwilt-agi, widak i aɣ-d-iseqsayen, ama s ttawilat-agi n l'internet, ama di le site n, yeɛni n tilivizyu-agi n Azzayri, tis rebɛa. Ama di berra, widak, yeɛni, ttḥewwisen ad issinen, neṣṣaḥ aṭas. Neɣ SMS. Neɣ SMS akka, neṣṣaḥ, ula deg iberdan akkagi, kul ma nleḥḥu, aseqsi, wa, yeɛni, medden ḥemmlen, sɛan, yeɛni, ssiqa, la confiance d'abord ar tedwilt-agi, ar lmacayix i yellan, i ibedden fell-as, u ncallah nekkni ad nili amek i qqaren akkagi ḥusn ḍḍan bihim, ncallah. Nutni d iseqsiyen, nekkni ncallah amek i d-tezwareḍ awal, ad nwet afud-nneɣ, ad nḥewwes ad d-nawi tiririt tacerɛit i yiseqsiyen-nsen, ncallah. Wagi d gma-tneɣ Malik tura, wagi d ccix, d amɣar, yeɛni n lbaraka, d amɣar, ar yewweḍ leɛfu Rebbi, amek i nesla akkagi, mbeɛd aseqsi-agi-ines. Ncallah ad t-yerḥem Rebbi, ncallah, s ṛṛeḥma-ines lwasɛa. Wagi tamezwarut, ad s-nessaweḍ ṛṛeḥma-s-agi si tedwilt-agi. S lxuṣuṣ yeɛni d amɣar iḥefḍen awal n Rebbi sebḥanu, iḥefḍen 60 ḥizb i yellan, yeɛni iḥemmel aṭas, aṭas tacerɛit, ddin lislami. Aseqsi-ines akka asmi d-yusa, yenna-d, yeɛni, ma yella lɛebd neṣṣaḥ, yeɛni, yewweḍ-d, yettwali yesselqaf, qrib ad immet, acu ilaq lɛebd ad yexdem? Atan d tama-s, yettẓalla, yelha yiwen ad yissin, akka ma d-as-yiwet teswiɛt am tagi, ad yili yeẓra acu yexdem di teswiɛt-nni i yiwen, s lxuṣuṣ ad yili ttilin mliḥ, ama yili wagi d baba-s, matalan, anda nniḍen d yemma-t, d tayemmat, anda nniḍen d mmi-k, anda nniḍen d gma-k, weltma-k. Ɣef annect-agi, yella kra n lumuṛ ad ten-ixdem yiwen di lweqt-nni, yellan kra n lumuṛ xeddmen-ten mbeɛd ma yaweḍ ar leɛfu n Rebbi, ma yili isellem yiwen, yerra ṛṛuḥ, lamana i bab-is. Tamezwarut i d-qqaren imusnawen, tamezwarut ilaq ad t-iṣebber, ṣṣebr ɣef lbala, axaṭer wagi d lbala, i d-inezlen, xaṣatan ma yella yemmut s waṭṭan, xaṣatan ma yella yefka-yas-d Ṛebbi akkagi, yeɛni lehlak, ilaq yiwen ad t-iṣebber. Ur s-iqqar ad yemmet neɣ acu, non, ad t-iṣebber, ad s-yini, ṣber ɣef lbala-agi, lanbiya aṭas, Ṛebbi yebtala-ten, u ṣebren, u ncallah, d lebla ay iɛeddin fell-ak, ncallah, tamezwarut. أشد البلاء الأنبياء، ثم الأمثل فالأمثل. Naɛam, yeɛni lbala-agi ilaq ad s-d-izwir ṣṣber. Tagi d tamezwarut, ṣṣber. Wis sin, qal lɛulama, حسن الظن بالله. Lweqt-nni, Nnabi صلى الله عليه وسلم, qqaren-d asmi i s-d-iqqim tlata wussan i wakken ad immet, yella yeqqar-asen: لا بد أن لا يموت المؤمن إلا وهو يحسن الظن بالله. Ur ilaq ara ad immet alamma, yeɛni, nniya-ines daymen Ṛebbi ad s-yeɛfu, ad t-yerḥem, ad s-isemmeḥ. Ilaq ad yemmet, ilaq ad yemmet, u netta ad yesseḥmac ṛṛeḥma n Ṛebbi. Ilaq ara ad s-yini atan xedmeɣ kada, atan ad ruḥeɣ ɣer times kada. La, ilaq daymen, wis sin, ma yili d tamasaka-agi, ad s-isekcem asirem belli Ṛebbi subḥanu ṛṛeḥma-is tewseɛ, belli Ṛebbi subḥanu ad s-yeɛfu, ad s-isemmeḥ. Wagi lamer wis sin. Lamer wis tlata, qqaren-d imusnawen, di lweqt-nni yezmer ad yili yethawen cwiya ɣef tẓallit, s lxuṣuṣ taẓallit, ilaq ad iruḥ ɣer Ṛebbi subḥanu, yettẓalla ula ma akkenni yeẓẓul netta ɣef, yeɛni d ussan ineggura, axaṭer Nnbi ucbiḥ, ula d ussan ineggura yeẓẓul. Ula nekkni ilaq ad netbeɛ ssunna-agi n Nnbi ucbiḥ. Ilaq ad s-imel, nnan-d imusnawen, ad s-imel amek ay yetyemmem. Axaṭer ur yezmir ad d-ikker ad iruḥ, atan di ussan ineggura, balak tisaɛtin tineggura. Ad s-yini ẓall i Ṛebbi, ẓall amek i twaɛaḍ, amek tzemreḍ. Idan ad s-imel. Ad s-yini tzemreḍ ad tesdukleḍ ṭṭhur akked lɛaṣer, matalan, tzemreḍ ad tesdukleḍ lmeɣreb akked lɛica, aṭas axaṭer ad d-yas deg yiḍ, azekka ad d-yaf, balak lamana tewweḍ bab-is. Yezmer ɣef ṭṭhur, balak lɛaṣer mazal ur d-yewwiḍ, yezmer ad yejmeɛ ula d tiẓulla. Qqaren lɛulama, ad nehder, ṭebɛan, ma yella yiwen ay yesselqa ɣef tan d ussan ineggura, walakin mazal leɛqel ar ɣur-s. Axaṭer ma yella iruḥ leɛqel, ur tezmireḍ ara ad txedmeḍ akkagi timsalin-agi ɣef nhedder. Wagi lamer wis tlata. Lamer wis rebɛa, qqaren lɛulama, labudda yiwen ad s-yini belli ccifa بيد الله, Ṛebbi ila asirem belli ad teḥluḍ. Axaṭer ala Ṛebbi i yeẓran acḥal ad d-tiniḍ, ass-agi ad yemmet, balak yerna aseggas, llan kra yernan iseggasen. Ɣef annect-agi daymen asirem belli Ṛebbi subḥanu ad s-d-ifk ccifa lɛaǧil, belli ula qqar, ula Nnabi صلى الله عليه وسلم yeqqar-d ma truḥ ad tẓureḍ yiwen akkagi ihelken, ilaq ad s-tiniḍ belli atan Ṛebbi ad k-icfu. Atan ccifa lɛeǧlan, ncallah, ad d-iṣubb Ṛebbi ddwa. Ṛebbi ad k-yesruḥ ayen akka i tesɛiḍ, ini-ak axaṭer wagi, yeɛni, ur yessenqas ur irennu di lajel-ines, ma s-tiniḍ akka. Walakin yenna-d, isekcam asirem, isekcam lferḥ deg wul n umuḍin-agi, s lxuṣuṣ i yettwalin balak atan ad yemmet. Xaṭer akkagi i yettwali lɛebd, ma yili yehlek, atan sufella n wussu, yettwali belli atan xlaṣ, yemmut, atan ad iruḥ, Ṛebbi yekfa, yeɛni, lajel-ines ilḥeq-d, ilaq ad s-yexdem akka. Qqaren-d kadalik imusnawen, ilaq ad t-iweǧǧeh akkagi, mazal ur yemmut ara, ad t-iweǧǧeh ar lqebla. U Nnabi صلى الله عليه وسلم yeqqar-asen tagi: قبلتكم أحياء وأمواتا. أحياء وأمواتا di lḥadit. Yeqqar-asen ma yella d laḥya i tellam, ilaq ad truḥem ar lqebla, ama di tẓallit, ama yiwen ihelken, ama yiwen qrib ad yemmet, ama win yemmuten. Ilaq ad tweǧheḍ ar lqebla. Idan wagi ilaq yelha, ma yella d ussan ineggura i iwala lɛebd, iwala akkagi, yeɛni, ama ṭṭbib i s-d-yenna, ama ad t-iweǧǧeh lḥaǧ ar lqebla. Wagi lamer wis xemsa. Lamer nniḍen i d-qqaren imusnawen, wagi, yeɛni, lḥadit n Nnabi صلى الله عليه وسلم ṣṣaḥiḥ, yeqqar-d: لقنوا أمواتكم. Huwa lɛulama amwat uqbel ad yemmet, لا إله إلا الله. U ttelqin-agi ad ibedd ɣef uqerruy-is lḥaǧ, wagi kulli, yeɛni, ilaq ad nbedd fell-as, ad ibedd ɣef uqerruy-is, ad ittɛawad tama-s: لا إله إلا الله، محمد رسول الله، لا إله إلا الله. Qqaren-d imusnawen, arama yenna-tt-id lɛebd-agi, anda rubbama ṛṛuḥ-ines qrib ad truḥ, bac ad yili awal aneggaru-ines d لا إله إلا الله. U Nnabi صلى الله عليه وسلم yeqqar-d: من كان آخر كلامه لا إله إلا الله دخل الجنة. Ɣef wannect-agi ma yeqqim ɣef uqerruy-is, ad ittɛawad: لا إله إلا الله، محمد رسول الله، لا إله. Yeɛni wagi mu qqaren ttelqin, wagi qbel ad yemmet ṭebɛan, yelha ad ittɛawad akka, arama yenna-tt-id. Bac ad iffeɣ u yenna-d awal aneggaru, ameslay aneggaru i d-yenna d awal n Ṛebbi subḥanu, ad iruḥ akkagi ar Ṛebbi subḥanu ar lǧennet, amek i qqaren akkagi directement, xaṭer akkagi d-yenna Nnabi صلى الله عليه وسلم, win illan yenna-d awal aneggaru d لا إله إلا الله, ḥeqq fell-as, ḥeqq ɣef Ṛebbi subḥanu ad t-yessekcem ar lǧennet. Nnan-d kadalika lɛulama, yella lḥadit, wayen kan, yeɛni, aṭas n laḥadit i yellan deg-s, walakin lɛulama nnan-d iṣeḥḥa, belli kadalika اقرؤوا سورة يس لأمواتكم. Kadalika lɛulama dagi, uqbel ad yemmet, yeɛni yelha ad iɣer yiwen awal n Ṛebbi subḥanahu, mačči kan لا إله إلا الله, ad iɣer awal n Ṛebbi subḥanahu, s lxuṣuṣ surat Yasin. Surat Yasin-agi, llan aḥadit fell-as, anda Nnabi صلى الله عليه وسلم yettweṣṣi-d i wakken ad nɣer. Wagi d awal n Ṛebbi ɛla kulli ḥal, ama d tasurat-agi, ama surat Lbaqara, ama surat Lmulk, ama kra n tsurtin, yelha yiwen ad s-iɣer ɣef uqerruy-is akkagi a lḥaǧ, ad s-iɣer Lqur'an Lkarim, i wakken d awal n Ṛebbi subḥanahu ay ikecmen d aneggaru ar wul-is, ar uqerruy-is, ar wallaɣ-is, i wakken ad iruḥ ar Ṛebbi subḥanahu s wawal n Ṛebbi subḥanahu, i wakken Ṛebbi ad t-yerḥem s wawal n Ṛebbi subḥanahu. Wigad-agi a lḥaǧ i yezmer ad ixdem yiwen irkelli uqbel ad yemmet ṭebɛen. Tura, wagi lǧuz aḥric amezwaru, ma yella mazal ur yemmut ara. Wagi irkelli yenfeɛ, yeɛni lmuḥtaḍir, win, yeɛni mazal ur yemmut ara, mazal tarwiḥt ur teffiɣ ara. Qbel ad tɛeddiḍ, anɛam a lḥaǧ. Tikwal ḍerruk agi ttkaḥusen deg uxxam, lwacul, lǧiran, ad ruḥen ad qqimen dinna ɣur zeɛma twansen. Walakin mada biya, la yiwet n nnaṣiḥa, aql tt-id-tenniḍ a Ccix Ɛebderreḥman. Anɛam. La wid ak ttɣiman, ad kecmen ad uɣal d asfutin, d asegza, d taḍsa, tikwal llan kra imerra, sexṣaren nniya, ḥetta wagi bɣan ad yini Sidi Ṛebbi subḥanahu, sin wagi, ayen bu texnunna sin am wagi, ad yemneɛ deg ufus n Ṛebbi. Akka isell, tqeṣṣren gar-asen. Meɛna, d acu ara d-tiniḍ? Tikwal, yir awanes, yella wanes d wawal, yella yir awanes. بارك الله فيك a lḥaǧ. Ɣef annect-agi nekkni d-neqqar ayen ay yenfeɛ. Ay yenfeɛ yiwen ay iruḥen ɣer Ṛebbi subḥanahu. Wagi atan ad iffeɣ si ddunit, ad iruḥ ɣer laxert, ad iruḥ ar, yeɛni, ar Ṛebbi subḥanahu. Ɣef annect-agi, yeɛni, mada bih yiwen ilaq ara لا يتلاعب di lumuṛ-agi. Lumuṛ-agi maṣiriya, d lmaṣir-ines, wagi d laxira, lǧenna aw nnar. Wennabi صلى الله عليه وسلم yella, yeɛni, yettḥeṛas aṭas, aṭas. Atan nniɣ-d belli awal-agi d-yenna Nnabi صلى الله عليه وسلم d ussan ineggura i d-yenna akk laḥadit-agi. Asmi i s-d-iqqim 3 ayyam, 4 ayyam, 5 ayyam, i d-iqqar: لقنوا أمواتكم-agi ب لا إله إلا الله, neɣ sekcem-as asirem, neɣ in-as awal yelhan, wagi irkelli, neɣ yeɛni wac awi-d ṛṛuḥ n lmumen ay yeqqimen ad t-iwansen. بارك الله فيك. Ad t-itebbten. هذا هو. Ur d-iruḥ yiwen netta d amerrazu, acu ad t-itebbet? Netta déjà ur itebbit ara, amek ay itebbet wayeḍ? Neṣṣaḥ a lḥaǧ, neṣṣaḥ. Ɣef annect-agi nekkni daymen d lɛebd yelhan, ay iruḥen tama uqerruy-is, d lɛebd yeɣran awal n Ṛebbi subḥanahu, ama d limam, ama d ccix, ama d win yeɣran tacerɛit, ama win, yeɛni, iwalfen, yeɛni, iqerreb ar Ṛebbi s lɛibadat, ama medden ssnen-t d lɛebd yelhan, ay iruḥen ar ɣur-s a lḥaǧ. Akid, nebɣa ad d-nini d wigi, yeɛni, qerrben ar Ṛebbi subḥanahu ad t-id-ḍekkren. Wagi d ttedkir, d ddikr, ad t-ḍekkren amek t-ḍekkiren si zik, yeɛni, amek i qqen ula di tneṣlit-nneɣ, ttedkir, d adekker ad ḍekkren, axaṭer wagi ad t-id-smektin i wakken cciṭan ur t-ittettu ara di teswiɛt-nni anda ṛṛuḥ-ines ad teffeɣ, cciṭan yettejtahed, amek i d-yusa deg yiwen n lḥadit, uqbel ad teffeɣ ṛṛuḥ, ad iḥewwes, ad yernu ad s-yessexreb lxatima-ines. Ɣef annect-agi ula d Leqbayel qqaren: "Ad tt-ixtem Ṛebbi ɣef لا إله إلا الله." Wagi akk d lmaɛani i yellan a lḥaǧ uqbel lɛebd ad iffeɣ si ddunit-agi, ad iruḥ ar Ṛebbi subḥanahu. Mbeɛd ma teffeɣ terwiḥt-is, dayen truḥ, tuɣal laman ar bab-is. بارك الله فيك. Tamezwarut, ilaq yiwen ad iṣebber la famille-agi, ad ten-iɛezzi, wagi d tamezwarut, ilaq ad ten-iɛezzi. Tis snat, lɛulama qqaren-d tamezwarut yesɛa lḥuquq, yesɛa lḥuquq win yemmten, yesɛa izerfan, ilaq yiwen ad t-yessired amek i d-tenna tcerɛit, ilaq yiwen ad yeẓẓal fell-as ṣalat lǧanaza, i wakken ad s-idɛu Ṛebbi subḥanahu, wagi atan tura iruḥ Ṛebbi subḥanahu, iḥwaǧ ddeɛwa, iḥwaǧ ad s-nedɛu s ṛṛeḥma, ad s-nedɛu i wakken Ṛebbi subḥanahu ad s-isemmeḥ, i wakken ma yella من المحسنين ad yernu Ṛebbi di liḥsan-ines, ad yernu Ṛebbi di lajer-ines, ma yella asa Ṛebbi ad s-yeɛfu, ad t-yerḥem deg uẓekka-ines. Wagi d tamezwarut, idan yesɛa kra izerfan ilaq yiwen ad ten-yexdem. Yella uqbel ma yemmet kan, bien sûr, ma yella allen-is ldin, ilaq ad ten-iɣleq yiwen, axaṭer Nnabi صلى الله عليه وسلم iqqar-d belli ma yemmet lɛebd, البصر يتبع الروح. Yeɛni allen ttabaɛen tarwiḥt ma teffeɣ akkenni. Ɣef annect-agi yeqqar-d, yeɛni ilaq ad ten-iɣleq, ad s-iɣleq tani imi-s, imi-s ad s-icudd akkagi, wagi yeɛni, akka xeddmen-t ukk, yeɛni neẓra, walakin d lḥadit n Nnabi صلى الله عليه وسلم, d ssunna n Nnbi ucbiḥ, yeɛni ad t-iwejjeh, amek i d-nenna zgelli-nni, ɣer lqebla, ilaq ad iruḥ ad iwejjeh lqebla. Yelha kadalika ad t-nwanes, ad nwanes, yeɛni, tawacult-agi, ad nruḥ ar ɣur-s, ad neqqim yid-s, ilaq ad afen lmumnin. Ɣef annect-agi lɛulama qqaren, ilaq ad nxebber, ilaq lxabar ad iffeɣ. Tura, ɛla kulli ḥal, llan ttawilat aṭas, llant leǧwameɛ, llant tuddar, llan les comités de village, sejtahden i wannect-agi, wakken ssufuɣen lexbar, walakin wagi d ssunna kadalika, axaṭer ilaq ad slen widak i t-iḥemmlen, ad d-asen i wakken ad ẓallen fell-as, i wakken ad fken ttwab i twacult-ines, i wakken ad ṣebbren tawacult-ines, i wakken ad ilin yid-s, yelha tani ad bedden fell-as, u tuddar xeddmen annect-agi, di tejmaɛin, meɛrufin annect-agi, nekkni daymen d inselmen, daymen d asmekti i d-nesmektay, belli neṭṭef daymen di tneṣlit, di tineslemt tacerɛit. Ɣef annect-agi, ad twaliḍ, ssewwan-as lmakla, ttawin-as-d i la famille-nni, taddart ukli ttawin-as-d ama d ikursiwen i yeḥwaǧ, kada, wagi irkelli d ayen yelhan, akka i ilaq. Axaṭer akka i yella di tcerɛit, teqqar Nnabi صلى الله عليه وسلم, asmi yemmut Ǧaɛfer ben Abi Ṭaleb, mmi-s n ɛemmi-s, yella yenna-yasen: اصنعوا لآل جعفر العشاء, neɣ الأكل. Yeɛni, اصنعوا له الأكل. Yeɛni, mačči d netta ad d-nernu, yeɛni, yelha nbeddu kudes. Imeṭṭawen d seksu. Imeṭṭawen d seksu, ad d-nernu lmaṣarif, rubbama aṭas, aṭas merra, merra tesleḍ akin yiwen ur yezmir ara, ula i lǧanaza-nni, ɣef ayɣer? Axaṭer ibab kullec s yiman-is, au contraire, ilaq ad nbedd fell-as, ma nezmer ad nefk dinna, au contraire, ma ad nefk ṣṣadaqa, yelha, axaṭer d medden ad d-asen ad ččen, d widak ad d-yasen. Ṣṣadaqa ass-nni n lǧanaza. Xedmen ṣṣadaqa, tejmaɛen-as, akkagi irkelli d ayen yelhan, wagi irkelli d lḥaǧa i yellan kadalika. Yella tani, lɛulama qqaren-d ma yella d la famille-ines iqerben mliḥ ɣur-s, iǧuz mi t-serden irkelli ad d-asen ad walin udem-is, ad walin udem-is, iǧuz ma lḥaǧ, yiwen ad t-issuden, ma yella d baba-s, d yemma-s, ad issuden, ulac walu fell-as. U Nnabi صلى الله عليه وسلم asmi yemmut, yusa-d Abu Bakr Ṣṣeddiq, issuden-it, iwala-t, yeɛni yettru, axaṭer iqerreb aṭas, aṭas ar ɣur-s. Donc, ma yella yiwen iḥemmel wagi i iruḥen, yeɛni iqerreb aṭas ar ɣur-s, iǧuz kadalika ad iwweḍ ar ɣur-s, ad t-issuden, ad t-iwali, ad d-ikcef, yeɛni, udem-is, ad iwali. Wagi irkelli d ayen, yeɛni, u lɛulama kadalika qqaren-d ayen yelhan tani, ma terren deg uẓekka, ad ruḥen, yelha ad iqqim la famille-ines dinna d tama uẓekka, as-tefk ddeɛwa, ddeɛwa n lxir. Ula yiwen uṣaḥabi, Ɛamr ben Lɛaṣ, ma yella mmektaɣ-d, yella yeqqar-asen ma terrem deg uẓekka, xaṭer netta mi yemmut, yemmut, akka iruḥ s ttawil, yella muḥtaḍir, yeɛni yella yetteffeɣ, yella yesselqaf, yella, yeɛni, il est conscient, s leɛqel-ines, yella yeqqar-as i mmi-s, yella yettweṣṣif-d ula d lmut amek irkelli yetteffeɣ ṛṛuḥ. Mbeɛd yenna-yasen ma i d-terrem deg uẓekka, mi truḥem, ini-as ur truḥem ara direct, teqqimem dinna, dɛum-iyi-d s ṛṛeḥma, fkem-iyi-d ddeɛwa n lxir, ɣef annect-agi, tagi tani min sunna, min sunnat Nnabi صلى الله عليه وسلم, ma ruḥen akk akkenni, yettɣimi, yeɛni, s lxuṣuṣ ma yiwen d, surtout ma yella iqerreb mliḥ ar ɣur-s, ama d baba-s, ama d tayemmat, ama d gma-s, ama d weltma-s, mi ruḥen irkelli, ad yeqqim tama uẓekka, ad s-yedɛu s ddeɛwat n lxir, ad s-yefk, yeɛni, ṛṛeḥma Ṛebbi, wakken ad s-yini am lḥadit i d-yusan: اللهم اعف عنه وعافه، اللهم اغفر له وارحمه، اللهم نقه من الخطايا, kkes ya Ṛebbi akk ayen yesɛa min sayyi'at, ɛfu-yas, sekcem-it ar uẓekka, wesseɛ aẓekka-ines, efk-as nnur deg uẓekka, ṛḥem-it, ɛfu-yas, beddel-as axxam xir n uxxam-is, beddel-as tameṭṭut xir n tmeṭṭut-is, argaz, ila ɣayr dalika, ur t-sekcam ara ar times, kcem-it ar lǧennet, akkagi ddeɛwat ukelli la yedɛu Nnbi صلى الله عليه وسلم, ddeɛwat yelhan, wid akkagi atan acu yeḥwaǧ yiwen, mbeɛd ma yili, yeɛni, beɛd lmewt-ines, a lḥaǧ. Wigad, yeɛni, di lumuṛ n lɛaql. Zzyada n wayen i d, s tiẓeṭ umeslay, s tamemt-agi d-kemmleɣ. Ad k-iɛuzz Ṛebbi, a lḥaǧ. Tella yiwet lɛada akken ɣur-neɣ, i tmurt n Leqbayel xerṣum, d awaǧeh. Meɛnah, ad ruḥen qbel n wass-nni n lǧanaza, ad ruḥen s uxxam unat, ad waǧhen, meḥsub ad ruḥen ad sseṛḥmen imawlan-is, ad ɛeddin. Walakin tikwal, ass-nni n lǧanaza, wagi iwuǧhen akka aṭas deg-sen ur ḥeddren ara lǧanaza. Meɛna, acu ad d-iniɣ, ttwab n ṣṣeḥ, ad teḥḍer di lǧanaza. Ad tẓalleḍ fell-as, ad teḥḍer di tmeqbert. Awaǧeh, ma tugadeḍ, ad k-iṭṭef ccɣel ass-nni n lǧanaza, balak, ad k-naf tawwurt. Mi ṣṣeḥ, ay atmaten, ṣṣeḥ, ad teḥḍer di lǧanaza. Ass-nni i tmenḍelt, ass-n ad teḥḍer i tenḍelt, ad tẓalleḍ, ad telḥuḍ deffir n tabut-nni winnat, yerna ad tẓalleḍ, u ad teḥḍer di lǧanaza, ad teḥḍer di ddeɛwa n lxir. Akka ad ikemmel ttwab. Xaṭer ttwaliɣ tikwal ineqqes lɣaci. Ssebba-agi, wajh-agi, tessenqas tikwal waḥed 50% n widak ilaq ad ḥeḍren. بارك الله فيك الحاج. D anbah ula lḥadit fell-as a lḥaǧ, lḥadit. Awajah kan akka, lɛada tabaḥant, lɛali-tt, nḥafeḍ fell-as, walakin i icebḥen akteṛ ar tin n Ṛebbi, ad teḥḍreḍ i tenḍelt-is, ad tẓalleḍ fell-as, yerna ad telḥuḍ deffir lǧanaza, بارك الله فيك akka ad ikemmel ttwab. Neṣṣeḥ, u yella lḥadit ɣef annect-agi, win ay yeqqimen ad ibedd arma yeẓẓul fell-as, yedda di lǧanaza-nni arma ẓẓallen fell-as, yesɛa قيراطين من الحسنات. Sin idurar. Azal n Uḥud. Azal n Uḥud, sin idurar, هذا هو, n ttwab. Meɛna ilaq ad nferreḍ i laxert, yiwet lḥasana s lmizan-is. Ini, Sidi Ṛebbi ad k-id-ifk ttwab am wagini, ula ad tferṭeḍ deg sin idurar. La wala yesmeḥ sin idurar n ttwab. Ulac, aṭas. Ulac. Ihi akkagi, ad d-isaki Ṛebbi lɣefla-nneɣ. Amin. Illa ka ad d-rnuɣ, swaswa d aya, yeɛni, aṭas n lumuṛ i llan nniḍen, walakin nefka-d aseqsi wis sin, d gma-tneɣ Muḥemmed Bni Dwala, i taddart Tagragra, i lmendad-agi, nessaweḍ sslam akk i wat taddart, meqqar, mecṭuḥ, argaz, tameṭṭut, imɣaren, irgazen. Ncallah ad sen-ibarek Ṛebbi taddart-agi, yerna d taddart n lmumnin, d imjahden, d ccuhada. U ncallah ad sen-ikemmel Ṛebbi deg ubrid-agi. Amin. Iseqsa gma-tneɣ Muḥemmed, yeqqar-ak, acu lḥukm tmeṭṭut i yefkan afus deg urgaz-is, xerṣum urgaz yella i lɣerba, balak lweqt-nni mi yeǧhed lǧib-is, tella deg-s lmenfaɛa, labas. Asmi d-ikcem i lɣerba, balak yesɛedda iseggasen ijaḥ deg-sen, iferreṭ cwiya. Imi d-ikcem, tefka afus deg-s, themmel-it, u terfeḍ-as même lḥuquq, izerfan-is naturel ulac. Tḥerrem-it i kullec. I 4 dqayeq i d-iqqimen a ccix. بارك الله فيك الحاج. Tamezwarut, ad ncekker ikulli At Dwala, bac ad neski ikulli dda'ira, mačči faqat lvillage-agi. Xaṭer keččini At Dwala. Xaṭer akkagi obligé, tani aṭas i neqqim dinna akked-sen, yeɛni nuɣal seg-sen, amek i qqaren, yiwen seg-sen, d lɛerc-ik, d lɛerc-ik. Ɣef annect-agi, ncallah, yeɛni d aseqsi, yeɛni s wazal-is, anda argaz ilaq, amek i nẓer, ad ibedd, amek i qqaren, ɣef tmeṭṭut, tameṭṭut ilaq ad tbedd ar urgaz. Akkagi, yeɛni, d-iǧǧa Rebbi xerṣum di taggara. Xerṣum di taggara. Tura, gma-tneɣ-agi, amek i nefhem, rubbama asmi d-yuɣal, yeḥwaǧ i tmeṭṭut-is. Yeḥwaǧ tameṭṭut-is ad tbedd ukud-s, u ilaq ara, yeɛni, ad tferreṭ deg-s, u s lxuṣuṣ wala rubbama yezmer ad yili netta iferreṭ li asbab, rubbama iruḥ ad d-yawi acu ad tečč la famille. Acu i t-yewwin ar lɣerba? Acu i t-yewwin ar lɣerba? D tawacult, d lmakla, d axxam-is, d dderya-ines. Neṣṣaḥ, mara mara yettili akka iferreṭ cwiya di twaculin. Neṣṣaḥ lḥaǧ, mara mara tafeḍ tameṭṭut yeǧǧa-tt urgaz-is 20, 30 sna, neṣṣaḥ. Wagi wakin d aseqsi nniḍen. Aseqsi-nneɣ n wass-agi, belli d tameṭṭut-agi i yeǧǧan argaz-is. Ɣef annect-agi ilaq ad nwali tameṭṭut, yeɛni amek i d-iweṣṣef Ṛṛasul صلى الله عليه وسلم, amek ilaq ad tili. Di laḥadit aṭas, ad nawi yiwen neɣ sin laḥadit. Yiwen lḥadit, matalan, anda yeqqar-d tameṭṭut ay ikecmen ar lǧennet, anta-tt? Yeqqar-d: إذا صلت المرأة خمسها, ma yella tameṭṭut teẓẓul xemsa tẓulla-ines, وصامت شهرها, tuẓam, yeɛni, aggur n Remḍan, وحصنت فرجها, حصنت, yeɛni, ccaraf-ines, teṭṭef di ccaraf-ines, وأطاعت زوجها, tḍuɛ argaz-is, ur teǧǧa-t ara. Yenna-yak: قيل لها ادخلي الجنة من أي باب شئت. Ad s-yini Rebbi: kcem ar lǧennet si tewwurt i tebɣiḍ, ma yella tḍuɛ argaz-is. Ɣef annect-agi Rebbi subḥanu dagi yettweṣṣi Nnbi صلى الله عليه وسلم, i wakken ad nweṣṣi tameṭṭut ilaq ad tferreṭ ama ayen icudden ar Rebbi subḥanu, ama ayen icudden ar urgaz-is. Anda nniḍen, Nnbi صلى الله عليه وسلم yeqqar-d: خير النساء، أفضل النساء, yeɛni di tilawin yelhan, anta? التي إذا نظرت إليها سرتك, tin yessekcamen lferḥ deg wulawen. Ma twaliḍ, ala lferḥ ad k-tessekcem. وإذا أمرتها أطاعتك, ma yella tefkiḍ-as lamer akkagi di ṭṭaɛa. الطاعة في المعروف. Nnbi صلى الله عليه وسلم yeqqar-d di lḥaǧa yelhan. Ad tḍuɛ. Yeqqar-d: وكذلك ma tegguleḍ fell-as أبرتك, yeɛni ur tettxalaf ara, ur tettḥnat ara. وإذا غبت عنها, Yeɛni حفظتك, ma la tɣabeḍ yiwwas ama lekka-agi n wagi, tḥafeḍ. Yeɛni tḥafeḍ, tḥerz ama dderya, ama cci-inek, asma d-tuɣaleḍ, llan lḥuquq, llan lḥuquq. U Nnabi صلى الله عليه وسلم yeqqar-d di lḥadit nniḍen, أيما امرأة، أي امرأة, yeɛni tameṭṭut, yeɛni ma yella argaz, yeɛni isawel-as-d i الأمور المعاشرة, muqal المعاشرة, الزوجية. فلا بد أن تستجيب. Ilaq ad testajeb, ukan ur ẓriɣ ara anda tili. Anda nniḍen yenna-d ukan argaz, yeɛni as-yini, yeɛni lmuɛacara-agi, u ad terfeḍ, u ad yerfu, ad yerfu fell-as, u ad yeṭṭes akken, yenna-ak, لعنتها الملائكة. Lmalayka ad tt-lɛen tameṭṭut-agi, xaṭer teffeɣ s ṛṛeḥma n Ṛebbi subḥanu, yezmer, am yeqqar argaz ad iruḥ ad iwali anda iḥeṛṛem. U annect-agi ilaq ad yaweḍ ar ɣur-s urgaz, ilaq ad tili ssabab d lmer'a. Ncallah ad d-ihdu Ṛebbi, ncallah, lmer'a-agi, tilawin-nneɣ irkelli, ncallah, ad ṭṭfen di tcerɛit di ddin, ncallah. Ad k-yeɛfu Ṛebbi, Ccix Ɛebderreḥman Zugni, tselḥeqḍ ass-agi. U i taggara berk, nesɛa i taddart-nneɣ kra n twacult akkenni, ur xeṭṭun ara, ṭṭafaren mliḥ tadwilt-agi, dinna ǧahina Marseille, Fransa. Tewweḍ leɛfu ar ɣur-sen tawellit-nsen tameqqrant, Nna Wiza Ṣayfi, nessawaḍ-as ṛṛeḥma. Imi xaṭer ḥeddren tawacult, ṭṭafaren nnuba-agi d tawacult, akked Zi Muɛend Ameẓyan, akked mmi-s Lḥamid, akked yelli-s Ṣafiya d weltma-tsen akya. Sawaḍ-asen, ncallah, ad s-iceggeɛ Ṛebbi ṛṛeḥma, ncallah ad teǧǧ imawlan n ṛṛeḥma, u lwacul-is ad sen-yefk Ṛebbi ṣṣber. Akkagi i d-nemmal taggara n nnuba, daymen l'adresse, l'email, tacerɛit@ntv.dz. Ad nemlil d wid i d-iteddun, bqaw ɛla xir. والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. السلام.